w 2004 roku i właśnie od tego prezentuje nam się na razie jako taki bardzo mocny agresor, szukający jest totalnym tylko i wyłącznie takim agresorem, to i tak ten pojedynek jest bardzo dobry i teraz właśnie wymiana w narożniku, ależ teraz pomylił się dość niespodziewanie Jordan. Powiem szczerze, dwa takie bardzo mocne... Mitra olahraga AJB Arena, ketika itu penggemar atau penikmat tinju dimanjakan dengan disuguhkan dua partai yang cukup digemari para penggemar tinju di seluruh tanah air dan khususnya di Indonesia. Dua pertandingan utama yang tersaji yaitu pertarungan antara juara kelas ringan versi International Boxing Organization atau IBO, Daud Yordan, menghadapi penantangnya dari Afrika Selatan yang berjuluk Tsunami, yaitu Saipul Tsunami Taliwe. Kemudian pertarungan yang kedua antara juara kelas bulu versi World Boxing Association atau WBA, petinju Indonesia asal Banjarnegara yaitu Chris John, menghadapi juara dunia di kelas yang sama, yaitu Simpiwe Viteka. Laga ini berlangsung di Singapura pada 6 Desember 2013. Pertarungan begitu sangat menarik antara Daud Yordan menghadapi Saipul Taliwe karena di samping beradu pukul, keduanya ini juga berduel habis-habisan hingga keduanya harus berlumur darah. Di mana duel terlihat semakin memanas ketika memasuki pada ronde yang ke-6. Daud Yordan dibuat kerepotan dengan aksi penampilan ulet Saipul Taliwe. Ketika Daud hendak menekan, petinju Afrika mampu memberikan pertahanan yang kokoh. Zaczyna ładnie, lewym prostem, potem wchodzi ten taki prawy sierp i to jest bardzo dobry pomysł. Teraz jeszcze lewym sierpowym próbował zaatakować rywala na gardzie, wylądował ten cios, ale kto wie, czy w przyszłości, czy w dalszej części tego pojedynku nie uda mu się trafić. Teraz pasam trafi. Dan kemudian akhirnya Daud Yordan juga dibuat kewalahan menahan berondongan bertubi-tubi dari Taliwe. Robi to teraz Tailway, on tutaj wreszcie zaczął pracować i tak jest, o to chodzi, aby zadawać te ciosy, aby tu pracować w ofensywie, bo w defensywie to on wygrać nie może. Gdzieś tam złapał, gdzieś tam być może trafi tego Jordana, który bardzo... Namun di saat sudut yang sempit, Daud Yordan ini coba bangkit keluar dari tekanan dengan mengkombinasikan uppercut ke arah rusuk. Uciekać spod tych lin, bo jeżeli tego nie zrobi, ale on jest twardy, pokazuje niczym Tomek Adamek w walce z Briggsem. Ogromne zaangażowanie jednego i drugiego z jednej i z drugiej strony. Kemudian di ronde yang ke-7, Daud Yordan ini mencoba untuk bangkit dan menekan lawan sembari melayangkan jab dan juga sejumlah pukulan. Namun petinju Afrika tersebut juga masih bisa membalasnya dengan meredam dengan melakukan aksi clinch. Tak podchodząc do swojego rywala stara się go zamknąć gdzieś albo przy linach, albo zapędzić po prostu do narożnika. Tak troszeczkę można byłoby się wydawać, że... Taliwe Jordan nie przez przypadek wygrywał te pojedynki, które wygrywał chyba troszkę za bardzo. Nah, di saat selesai ronde ke-7, bagian alis mata sebelah kiri dari Daud Yordan ini mulai meneteskan darah. Damianus Yordan, kakak dari Daud Yordan ini mencoba untuk menyeka darah tersebut. Dan kemudian laga kembali dilanjutkan di ronde yang ke-8. Nie zgodzę się z tobą, że należy teraz się cieszyć, iż może mieć kłopoty. Wręcz przeciwnie, ja nie mam zamiaru cieszyć się. Di saat itu pula wasit dengan jelasnya melihat bahwa pengaman ataupun pelindung gigi dari Daud Yordan harus dibenahi. Taliwe'a przynosi wreszcie jakieś efekty, bo on właściwie większość czasu spędzał w defensywie i z tej defensywy to rozcięcie. Sędzia jest bardzo drobiazgowy. Tak, zdecydowanie, skrupulatnie ocenia zdolność zawodników do dalszej walki. Pewnie będzie tak troszeczkę odruchowo je chronił, je gdzieś tam osłaniał, no bo wiadomo, że to się może skończyć ewentualnie źle, jeśli ta krew będzie zbyt mocno zalewała mu oko. Pięknie. Kemudian kedua petinju ini kembali melakukan jual beli pukulan dengan menguras tenaga. Kali ini lagi-lagi wasit juga melihat bahwa tali sarung tinju dari Taliwe terlepas dan harus dibenahi. Fire reprezentuje nam tutaj oczywiście Jordan, no ale patrząc na... Di saat itu pula terlihat hidung Taliwe juga sudah mengeluarkan darah dan dia coba membersihkannya.
Di sisa-sisa ronde ke-8 berulang kali Daud Jordan ini dibuat kepayahan dengan aksi-aksi dorongan Sipu Taliwe hingga membuat Daud sulit untuk melepaskan pukulan. Mocnych ciosów jak na tę kategorię wagową i na razie tego klinczu, o który chociażby teraz nam się tak na momencik przytrafił, to prawie w ogóle nie oglądamy. Tak jest, patrząc na to... Tej walki, której oglądamy... Kemudian di ronde yang ke-9, kali ini Daud Jordan mencoba untuk mengkombinasikan hook kanan kiri dan juga uppercut hingga lagi-lagi Taliwe harus merangkulnya. Zranionego raz rywala nie zwykł marnować takich... Petinju Indonesia Daud Jordan ini terus berupaya memburu Saipu Taliwe, sementara Taliwe bergerak mundur dengan mengintari ring sembari melesatkan jab-jabnya. Ta runda tego pojedynku i znów koniec, taki przyspieszenie w wykonaniu mistrza, koniec. Selanjutnya di ronde yang ke-10 setelah bel dibunyikan, selang beberapa detik kemudian laga sempat dihentikan wasit melihat petinju Afrika kesakitan bahwa Daud Jordan ini dianggapnya memukul terlalu rendah dan mengenai bagian ataupun lato-lato dari Taliwe. Nah, di saat menunduk itulah darah terlihat mengucur tak terbendung dari bagian hidung Taliwe. Petinju Afrika Selatan tersebut menahan sakit komplikasi mules dicampur pendarahan hidung. Kemudian laga kembali dilanjutkan. Petinju Afrika ini terlihat makin rusuh dalam bermain. Dia selalu dengan menyeruduk ketika Daud Jordan berupaya menyerang. Aksi yang kurang sportif tersebut akibatnya wasit memberikan peringatan bagi petinju Afrika. No i właśnie sędzia zwraca na to uwagę, że skupia się nie na walce, tylko na klinczu. Jeszcze kilka takich pomyłek, oczywiście z premedytacją pomyłek. No i pewnie nastąpi jest taka wojna, ależ teraz skrzywił się nam Taliwe. Nie wiem, czy dostał poniżej pasa, czy odczuł tak naprawdę ten cios na tułów. Momentalnie te Dan kemudian di detik-detik akhir ronde ini kembali lagi Taliwe harus diperingatkan oleh wasit. Bardzo dużego dystansu chciał zadać cios, no i trafił prosto pomiędzy nogi swojego przeciwnika. Tak, tego oddechu więcej złapać i już ten balans nie jest tak efektowny. Ta lewa ręka już zupełnie opuszczona, skacze, już teraz doskakuje do swojego rywala. Pytanie jest takie, czy wytrzyma te kolejne 3 minuty i czy będziemy świadkami jeszcze 12 starcia, czy też Jordan będzie tutaj w stanie... Kemudian di ronde yang ke-11 Daud Jordan berjuang keras untuk menghabisi lawan. To jest chyba zawodnik napędzany taką energią węglową i on chyba właśnie z tego typu asortymentu, ale czy wybuchnie i czy znokautuje swojego rywala, bo... Di saat momen yang tepat Daud Jordan ini mengkombinasikan pukulan hook dan juga uppercut. Kolejny, tam skrzywił się lekko, powiem szczerze. Namun tiba-tiba Taliwe terlihat kesakitan, jatuh bersujud sambil memegangi lato-latonya lagi. Daud Jordan kembali dianggap melakukan pukulan low blow. Ten ogromna rozpacz i ten ogromna teraz histeria. Ya, rasa sakit yang begitu luar biasa membuat petinju Afrika tersebut meringis untuk menahannya. Sementara darah membasahi di bagian hidung dan wajah Saipu Taliwe, wasit memberikan waktu untuk petinju Afrika hingga kondisinya pulih.
hingga duel kembali dilangsungkan. Lagi-lagi aksi. Bak bermain gulat, petinju Afrika ini terus melakukan rangkulan dan juga menyeruduk. Tibalah saatnya di ronde yang terakhir atau ronde yang ke-12, Daud Jordan terus menggempur habis-habisan petinju Afrika, sementara petinju Afrika terus mencoba dengan aksi gayanya yang tak sportif. Kendati demikian, Daud Jordan terus menyerang sebagai agresor hingga petinju Afrika terlihat kelelahan dan harus terjatuh. Poślizgnął nam się po raz kolejny. Tutaj, kiedy on kilkakrotnie leżał nam na środku tego ringu, to ta krew lała mu. Petinju Afrika akhirnya selamat dari kekalahan TKO oleh Daud Jordan. Daud Jordan berhasil memenangkan atas penantangnya Saipo Taliwe dari Afrika, sekaligus mempertahankan gelarnya di juara dunia tinju kelas ringan versi IBO.